Jotono no khulumka ni channel ro hingka phaidi tini kaisa nailai ne omo hingka tam sansa kanai di ko delivery boy sanjaka omo requirement omo Tripura o nongnai location Tripura o hingka fixed salary tongnai fixed salary oro salary mention khaijak ya naidi PF tongnai ESIC tongnai tei fuel money bo rwjaknai hingka o jaga o je interest tongnai borok number tongo bongno call khai di sajaka hingka oro joining nai kono fee san glak borok hingka tongmung borok fee rok san tongkha hingka norok omo borok no ta redi hingka oro naidi delivery boys ni bagui sanjaka hingka phaidi nailai no o jaga o borok tong iko naidi omo khe rijaka center ID omo resignation hingka oro vacancy kaibosuk tong hingka naiti oro Agartala Daleshwar DO rwjakha oro field executive bini oro 3ta vacancy talangjaknai hingka je candidate interested tongnai borok oro naimano oro minimum qualification to sajak kwrwi norok tongmung no omo interested tongkha hingkai iko boni number tongo boni number o phone khaiui bongno kaham kai details singdi hingka oro mainly chola rok ni bisi preference rwjaknai o jaga delivery boys hingka abagui hingka oro Agartala naidi tei kaisa post tongo Agartala East Champamur oro di oro field executive no talangjaknai oro bo khorok tang hingka tei kaisa tongo number 3 o hingka Agartala Neramaya o jaga o tongo field executive o jaga bo 3ta post no talangjaknai hingka oro tei kaisa tongo naidi Amarpur Fatikshara amokhe Amarpur ni Agartala o ikomo 3ta Agartala ni hingka o jaga o amokhe Amarpur Fatiksagar o field executive oro khoroksa talangjaknai o jaga o hingka phaidi taisa tola o nailai no tamo tong hingka taisa tola o oro sajaka Bishalgoro hingka oro bo field executive no talangjaknai Bishalgoro khoroknwi hingka Kumargato tongo Kumargato iko naidi Ratiabari o jaga o tongo field executive oro 3ta hingka Santri Bazar o tongo oro field executive no oro bo kainwi hingka Udaipur o tongo iko naidi Chanban o jaga o bo khoroknwi talangjaknai hingka o jaga o Agartala o 3ta tongo Amarpur kaisa Bishalgoro kaisa Kumargat Shantipur Udaipur hingka total post naidi kaibosuk tong hingka oro field designation hingka oro field executive talangjaknai hingka norok je candidate interested tongnai omo to oro apply khlai di apply khlaina hingka boni number rwjak tongo iko boni number rwjak tongo boni number o norok call khlai di tebo kaham saimana bagui iko boni number oro call khlai di omo sanjaka delivery boys ni bagui hingka je interested candidate borok iko number o phone khai di o je center tongmani jaga ni norok khlaina muchungkhai hingka norok ani channel no subscribe khlaiya hingka subscribe khlai di ang tebo kwtal job advertisement tei online information related video swnamo norok ni bagui hingka je interest candidate tongnai oro apply khlai di borok no call khai di kaham khe singdi tamo qualification bo swngnang bomtwi hingka tini bagui amsung nong sito hingkai jotono no hambai।